Imaynalla kashankichis? Pachi pachi, kunan Bibliapi palabrata ñawirisunchis. San Juan phisqa t'aqayniyuqta qhawarisunchis. Ujninman pacha ñawirisunchis. Chay imas qhepata Diospa fiestaman karqa Jesusta Jerusalenman kutiporqa. Jerusalenpi Ovejas Punku nisqa qayllapi yakuyoj uj estanque karqa, hebreo parlaypi Betesda sutiyoj. Chay estanqueta phisqa corredoresniyoj karqa. Chay corredorespi ashkha onqosqas sirisqas kasharqanku, ciegos, suchus, wist'us ima. Paykunataj yaku kuyurinanta suyaykarqanku, imaraykuchus chaypacha yuyay kanku unaymanta unay uj ángel uraykamuspa yakuta kuyurichisqanta, ajinapi pichus ñawpajta estanqueman yaykojqa ima onqoyllamantapis sanoyakaporqanku. Chaypitaj uj runa karqa 38 watataña onqosqa. Jinapi Jesusqa chay sirisqa runata rikuspa uñayña chay onqoyniyoj kasqanta yachaspataj taporqa, Munawajchu sanoyakuyta? nispa. Onqosqataj kuticherqa, Wiraqochi, mana piniypis tiyapuwanchu estanquepi yaku kuyurejtin ichuykunawanpaj. Sapa kuti yakuman yaykuyta munashajtiy, wajllapuni ñawpaykuwan, nispa. Jesustaj payman nerqa, Sayarikuy, phulluykita oqhariytawan ripuy, nispa. Uj ch'illatawan ñawirisunchis. Jisq'onniyojtaj chay ratopacha chay runaqa sanoyaporqa, puñunanmanta oqharispataj puriyta qallarerqa. Chaytaj samarikuna p'unchaypi karqa. Kaykama ñawirisunchis. Imaynalla kashankichis? Presidente Jambiamanta jamorqa qayna, ñawpajta jamullarqataj. Ñanta rishajtiyku manchaytapuni nevada urmaykamorqa. Chaypi uj ñan karqa campomanta, chaypitapis uj tráfico karqa. Mana chayta puriy aterqaykuchu, kutirimorqayku. Payqa primera vez qhawarisqa rit'i urmamusqanta. Dios kay rit'ita quwasqanchis chay presidente qhawarinanpaj. Ñuqa paywan primera vez tinkurqani chaypi chay ministro juventudmantaqa payqa niwarqa presidentewan parlanayta. Chantapis chay ministro Waynukusmanta parlarispa ruwarqayku, parlarerqayku chay edificiota sayarichinaykupaj. Chantapis 44 acresta jallp'ata quwarqa ñuqamanqa. Chay 44 acres quwarqa, chaypi ruwanayku karqa ceremoniata qallarinapaj chay construccionta. Chantapis ñuqayku chay palacio presidencialpi pay niwarqanku mana paywan parlariyta atinkichischu, chay ceremoniapi parlay atinki nispa niwarqanku. Chantapis ceremonia tukusqamanta chay presidenteqta waj programan tiyan nispa. Ñuqa kinsa chhinini ñawpajta rirqani chay ratopi. Chay gobierno Jambiamanta chay nejpi ruway munarqa waj llajtata. Chaytapis purisllapa rirqayku, mana ñan tukusqarajchu karqa. Chay ch'isinpitaj chay presidente jamunan karqa, tukuy tutantin paykuna ñanta ruwasqanku. Paykunaqa pantasqanku ruwasaspa waj nejta rejta. Chay ñanqa wisq'asqa kasharqa. Chantapis nerqanku suyarinaykuta astawan, chantapis gobiernoj departamentopi uj oficinapi suyaj rerqayku. Ñoqayku qhepaypi kasharqa chay presidente paypis kutirimunan karqa, chantapis chay departamentoman paypis rinan karqa. Kinsa chininita ñoqa ñawpaqenpi churakuytawan predicarqani evangeliota, chantapis comunión kapuwarqa paywan. Chay presidenteqa paykuna chay presidentenejta ñoqa tukuy imata qhawarisqani, pay tukuy imapi yanapawarqa, chantapis chay centro 400manta 440 acres chay jallp'aqa sumajmantapuni kasharqa, chantapis chay presidentewan tinkorqayku, chay payqa tukusqaña, paypata periodon tukukapusqaña. Ñoqa rerqani chaypi waturerqani, qan rejsinkichu maypi chay ñawpaj presidente tiyan chaypi nispa, paykunataj niwarqanku arí rejsini nispa, chanta ñoqa paykunata mask'aspa rerqani kay evento tukukusqanmanta 9 phani tutayay karqa, chay ñawpaj presidenteqa mancharikorqa ñoqata rikuwaspa, paykunaqa manchayta casi waqarqankupis ñoqata rikuwaspa. Mana pipis karqachu, paykunalla kasharqanku, qhari warmi, chantapis guardaespaldasnin kasharqa, mana pipis karqachu. Chayqa hatun graciapuni karqa. Kunan ocasionpi hamuspa chay presidentepi t'ukurispa, payqa llawchu mana kallpayuq hina kasharqa, ñoqayku munayku Coreaman hamunanta tratamientota pay hap'ikunanpaq, chantapis payta sirvinaykupaq. Ñoqa t'ukurirqani payqa warmillanwan hamunanta, pero payqa hamusqa doctorniwan, chantapis seguridadnin hamusqa, tawa ukhu hamurqanku, paykuna chayamurqanku. Kayqa sumajmantapuni kashan, ñoqa paykunata invitallarqani, chay ancianos, hermanas, paykuna tukuy ima chay llank'anata ruwarqanku. Manchay kusisqapuni ñoqa kasharqani qaynapis. Ñoqayku chay presidente charlanta qorqa chay universidadpi. Ñoqa cantataman rinay karqa, mana aeropuertoman riyatarqanichu. Manchaytapuni pacha qosarqani chaymanta ñoqaqa ashkha presidenteswan ñoqa tinkuni, tukuy presidentepis ujinamanta kanku, ujina ujina, paykunawantaq chay conexión paywan ujllata sunquyta ruwani kay fe kawsaymanta, chayrayku manchay pacha qosarqani. Chay ñawpa presidenteqa manchay autoridadniyuq kaspa payqa manchaytapuni yanapawarqayku chaypi llank'anaykupaq, chantapis chaymanta manchaytapuni pachita Señorpaq ñawpaqpi qosarqani. Sumajmantapuni kashan payqa unquyniyuq kasharqa cuerponpi. Chayqa mana yakunchu, chay unquyqa presidentejta kashan chayrayku mana yachakunchu, chayrayku achachi Juan payta pulsunta hap'iytawan mancharikusqa, hampita qusqa, payqa manchay kusisqa chayrayku kasharqa. Ama mich'akuychu qanqa uhyay tomay kay hampitaqa nispa, faltachikunki chayqa ñuqawan contactaykuy, ñuqaqa apachimusqayki imaynatapis nispa pay nisarqa. Sumajmantapuni kasharqa kayqa. Mana kayqa aychanchisman hina parlanachu kashan. Ñuqaykuqa payman chimpaykuyku kay fe kawsayrayku chay sumajpuni kashan. Chayrayku ñuqapis ñawpaqta nisani, wawasniyta ñuqa ruwayman karqa hampiman dedicakunankuta, mana paykunaqa evangelio obraman dedicakunanku tiyan. Chayrayku manchay agradecesqa kashayku Señorpaq ñawpaqenpi. Chay obraqa mana ima ruwanachu hinachu kashan. Chay sonqoqa runaswan parlarinapaj sumajtapuni chaytaqa ñuqaykuta ruwasawayku. Jesuspi creespa sapa domingo jamunchis iglesiaman, iglesiaman jamunapajpis cheqatapuni sumajmanta kasan kayqa Jesuspa gracianta tarikuspa. Uj phanay Estados Unidosmanta pay cancerwan wañusarqaña, sullk'a kaj phanantaj ñuqata wajyamuwarqa panay cancerwan wañusan nispa. Ñuqataj payqa nisqa comunionnin kasqanta y chantapis aylluwan paykunata allin hermananta cuidanankupaj chanta pay kutirimusarqa. Ñuqa payman parlarqani uj paciente cancerwan kasqanmanta chantapis consuelota qurqani chantapis orarqani paykunarayku. Q'ayantintaj ñuqata wajyawarqanku chay número mana Coreamantachu karqa. Wajyamuwasqa chay panan chay panaqta chay internetta ujta semanapi comunión kapuwarqayku. Ñuqa paykunaman parlasani chayqa uj p'unchay uyanqa mana allin kaspa hinarqa. Panay imataq uyaykipi kasan nispa nirqani. Payqa mana mikhuy atirqachu nin. Manachu mikhuyniyki tiyan? Tiyan mikhuyniyqa pastor nispa. Tiyan mikhuyniyki imaraykutaq mana mikhunkichu nispa nirqani. Payqa quimioterapia ruwasarqa chantapis payqa qhawariqa paladarnin jaya kasqanta. Pay qhawariq chayqa sinchi jayapuni karqa. Payqa jayatapuni qhawarirqa. Ñuqataq payman nirqani panay imata qanpa nisanki? Cuerponchispiqa tiyapuwanchis hampi chayqa ñuqanchista thaniyachiwanchis. Mayqin tratamientopis kachun. Chayqa allin kaj tratamiento kasan. Chay sistema inmunológico mana chayrayku mikhuyta saqinanchu tiyan hayapis kachun. Ama hawaman urqhuychu traganayki tiyan. 10 kuti 100 kuti hayapis kachun mikhunayki tiyan nispa. Pero chay runa imatataq nisqa? Ah, pastor razonniyuq kasan nispa. Chay ratumantapacha payqa chay mikhunata tukuy niqpi saqaqasqa chantapis mikhuyta qallarisqa chaymantapis astawan allin kasarqa aychanqa. Chay pacienteqa ñuqata ñuqa nirqani chayta uj wawqi masiman chay wawqi masi ma yuyariwarqachu chantapis payqa wañurqa. Chay wawqi masi t'ukurirqa ima pay creekun pay cancerwanchu kasan nispa. Paypis mana mikhuy atinqachu cancernin kanqa chayqa chay sunqu paypata karqa. Kay sunquwanqa kay sunqu kapuy atinman pero chantapis kay hatun ch'ampa apamusan payman. Kay fe kawsayta apachun kanpis. Ujinapuni kasan chayqatapuni ima sunquyuqchu kasan mana ñuqa doctorchu kani pero cancerniyuq kasan chayqa mana mikhuyta atillanqataqchu. Pay imata yachan nispa pay nisan. Ñuqa tukuy sunquywan chayqatapuni nirqani mikhunanta chantas vuelta wajyamullawarqankutaq pastor wataqmanta thuqallantaq mikhuytaqa nispa. Ama thuqaychu traganayki tiyan nispa kawsanayki tiyan nispa nirqani. Sapa runa waj t'ukuyniyuq kasan chay panaqa hampikuytawan manchaytapuni graciasta qusarqayku. Imapis kachun pastorpaq nisqantaqa payqa feywan hap'ikuq chay palabrata chantapis Jesus sunqun ukhupi llank'arqa. Mana kusisqachu kanpis kusisqachu kanchis kanpis pero pastor chayta qhawaspa manchaytapuni kusikun tukuypis waj hina t'ukuyniyuq kasanchis. Qankuna creenkichischu chay ancianos waj t'ukuyniyuq kasqankuta? Mana tukuypis uj jina t'ukuyniyoj kashanku diáconos, hermanos, chayrayku t'ukuyninchista mana ujlla ruway atinchischu sonqonchista cheqatapuni qhawa Jesuspa sonqonta qhawarinchej chayqa qankunaj sonqoykichis ujlla ruwakun Jesuspa sonqonwan chayqa qankunaqa qankuna qhawarinki chayqa uj kutillata iglesiaman chamunkichis uj kuti jamusqaykichisrayku sapa kuti jamusqaykichisrayku mana 10,000 dolarestachu gastankichis chantapis jina valorniyoj kashan kay perdón pecadomantaqa mana pipis impuestota paganchu iglesiaman jamunanpaj chantapis carropi jamunan tiyan o purinan tiyan pero cheqatapuni ñuqanchisqa aswan allin kaj kashan kay 10,000manta astawan allin kaj kashan kay salvacionqa jamunkumanchu tarde iglesiaman mana qankunaqa quejakunkichischu cheqatapuni qankuna mana yachankichischu ñuqanchis kaypi ashkha runas chay estanque Betesdapi kashanku chantapis paykunaqa munayninkuwan jina yachayninkuwan jina jampikushanku paykuna paykunata karqa yachayninku pero chay onqosqa 39 pataqa 38 onqosqaqa imaynata pay jampikorqa payqa payqa sonqonta ujlla ruwasqa Jesuspaj nisqanwan paypata mana sonqon Jesuspata jinachu karqa Bibliata kicharispa kaypi nishan imaynatachus Jesuspaj sonqon kasqanta chantapis kallpa kallparikuspa oranan tiyan predicanan tiyan ofrendanan tiyan chayta ruwayta ruwanaykichis tiyan pero astawan allin kaj kashan uj sonqolla Jesuswan kapunawanchis tiyan pero supayqa sajramanta payqa Jesuspa contrarionta ruwaspa pay apasawanchis chantapis uj pacha ruwasan chay chawpi ukhupi chay chay pacha chawpipi ñuqanchis kashanchis mikhunchis ujyanchis chantapis disfrutanchis kusikunchis jinata sonqonchis apaykachasqa kashan Señor Jesucristo payqa ruwasan waj ñanta ujinata payqa apan sonqonchista kunan San Juan phisqa t'aqayninpi imataq aswan allin kaj kashan Señor Jesucristo Jerusalenpi chaypi chay oveja punkupi chaypi waranqa runas kasharqanku ángel chay yakuta kuyuriq chayqa paykuna suyaq kanku chay angelta yakuta kuyurichinanpaq chantapis paykuna yaykunankupaq pero wawqi masis mana kanchu uj runallapis chaypi thanisqanqa imaraykuchus Diosqa mana obra niqtachu ruwasan pichus ñawpaqta yaykun chayqa chay obraman obramanta kashan uqhari phulluykita chantapis puririy nispa chayqa obrata parlashan pero kaypiqa fe niqta parlashawanchis kay obraqa mana atinmanchu ruwayta nichus feynin Jesuspi kanman chayqa sonqoykichis qankunaqtapis Jesuswan apaykachasqa kashan chayqa chayta niy munan chayrayku chay sonqo kunankama kapusurqa chayqa munayniykichis munaykichisman ruwaj kankichis chayta chayta choqaspa Jesuspaj palabranqa sonqonchis chayniqman apasqa kashan Jesuspi creenanchispaj chaypitaq uj feynin kapunqa chayqa chay ratomantapacha Jesuspaj atiyninqa llank'arin ñuqanchispi uj sonqolla Jesuswan kapuwanchis chayqa imaynatachus apamunchis electricidadta mana chay cable eléctricowan mana apamuy atinchischu allinmantapis kachun electricidad allin kaqmantapis kachun mana cablewanqa mana apay atinchischu chay electricidadta. Chayrayku chay cable eléctricota conectallaspa kunanpis kachun ch'isiyaypi laqhapi bañopipis kachun llimphu lugarpipis kachun tukuynejpi electricidadqa llank'ariyatin. Chanta ñuqanchis ñuqanchispa imata feka Jesuspa sonqon Jesuspa sonqonta sonqonchisman apamuna chay fe kasan Jesuspaj nisqanta chay sonqoj pachanta chanta Jesuspa sonqonta sonqonchisman apamunchis chayqa imaynatataq pay Lazarota salvarqa pay wañusqaña karqa imaynatataq pay chay unqusqata sayaricherqa chay electricidad yaykun chayqa chay unquynejta ñuqanchis luzta k'anchariyatinchis chantapis uyariyatinchis transmisionta chantapis televisión qhawariyatinchis kikillantataq Jesucristoqa sonqonchisman yaykun chayqa Jesuspa sonqonta chanta hap'inchis chay atiynin Jesuspataqa ñuqanchis ukhupi qhawariyatinchis. Chantapis Jesuspaj atiynenqa uj qhawarin chayqa manchay kusisqa kashan manchaytapuni chaymanta pacha qorisan mana chayta comparayatinchischu kay pachapi ni imawan sumajmantapuni kasan supayqa imatapis ruwanchis imata chayta ruwasunchis kanpis chayqa payqa mana chayta ruwananchispaj pay nasisaspa kay pachapi kay pachamanta tukuy imata apawanchis karuman kaynejta kay palabrata uyarinchis kanpis Jesuspaj Jesuspa palabranta sonqonchis mana kutirimunchu chantapis yachanchis teoria hinalla pero sonqonchis apasqa kasan chayqa chay electricidad hina kunanqa kunanqa qhawariyatinchis Jesuspaj atiyninta uyararqani chay hermano Simón manaña ujyasqanta chantapis mancharikorqani chay wawqi masiwan tinkorqani chanta warmin pay ñuqata niwarqa cantata kapuwarqayku Chinchopi pero chay ch'isipi Japchon iglesiaman rirqani chhikata ñuqata mañawarqanku rinayta mana tiempo karqachu mas riyatarqanichu pero chay p'unchaypi rirqani chaypiqa 12 phaniña karqa chay phanipi chayarqani ñuqaqa. Wawqi masis 20 hina tantakurqanku chaypi palabrata predicarqayku chantapis puñurqayku sut'iyayninpi ñuqataq hina kutirimuy munarqani uj panay uj sipaku ñuqaman chimpaykamuwarqa paytaq waqaspa niwarqa 23 wata qhipataña ñuqa casarakuni chantapis qusayqa kunan mana tomaqchu kunanqa kunan ujyan 10 botellas soyumanta sapa p'unchay mana atikuq paypaq karqa trabajomanta ch'isin kutirimuspa payqa pichanan karqa chay botellasta salapi choqasqa kasarqa patiopi cocinapi payqa chayrayku manchayta ñak'a sufrej. Chantapis kay panaqa soyu 2 litromanta payqa phisqa botellasta rantisqa hina chhikanmanta rantisqa mana entero apamuyatinichu 2 manta 2 wataykuspa payqa 4 apasqa qanqa ujyanaytachu munanki wañunaypaq kaytaqa nispa ari ari ujyay ujyay wañupuy ñuqa manchay millasqaña sayk'usqaña kani qanmanta nispa pay hinata nirqa payman payqa sut'iyayninmantapacha ujyaq mana imatapis mikhuqchu chanta ñuqa nirqani q'aya apamuy qusaykita nispa q'ayantinta hamurqa hatarikusqanmanta payqa soyutaña desayunasqa tukuypis huch'uy vasopi ujyasanku pero botellamantapacha payqa tomaq manchaytapuni payqa alcoholman q'aparisarqa chay hermano perdón pecadota tarisqa ñuqataq Bibliapi palabrata kicharirqani Hebreos chunka t'aqaypi chunka chijchaynunpi nishan chay munayninman hina ñuqanchej huchamanta llimphucha llimphuta llimphuchasqa kanchej Jesucristo cuerpo wiñay uj kutillata jaywasqa kasqanrayku. Payqa ñuqa kayta payman ñawirirqani y ñuqawan khuska niy qan santochu kanki wawqi masi? Sapa p'unchay ujyasa imayna pay santo kanmanri? Mana niy atinma niy atirqachu pay santo kasqanta pero Bibliapi imatataq nisan? Chay munayninman hina ñuqanchik huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik Jesucristo cuerpon wiñaypaq uj kutillata jaywasqa kasqanrayku. Entonces qan chiqa runachu kanki? Ari, kaypi nisan chiqa runa kasqayta wiñayninpaq. Kaypi nisan chiqa runa ruwasusqanta wiñayninpaq. Kaypi nisan chay niyta munan Jesús. Chantapis kunan nisan chiqa runa ruwasqanchista wiñaypaq uj kutillata jaywasqa kasqanrayku. Hina qillqasqa kasan nispa payqa nirqa. Chay palabrachu razonniyuq kasan o t'ukuyniykichu? Entonces qan santochu kanki? Mana santochu kani? Kaypi nin chiqa runa ruwasusqanta chantapis santo saqisusqanta. Kaypitaq kaypi Biblia nisan uj ofrendallawan chiqa runa ruwasqanta. Chay llawarninta t'aqaspa wañun chayqa payqa pecadonchista llimphuchan wiñayninpaq chantapis chiqa runa ruwawanchis wiñayninpaq ñuqanchista. Ñuqanchis qhawarinchis chayqa ñuqanchis ukhupi kanchu chiqa runa kaq santo kaq mana kanchu. Bibliapiqa imaynataq qillqasqa kasan? Kaypi nisan pay ruwasqanta kaypi Jesusmanta parlasan. Uj ofrendallawan cuerponta Jesús jaywaspa wiñaypaj uj kutillata jaywasqa kasqanrayku ñuqanchista chiqa runa ruwawanchis. Chantapis Hebreos jisq'on 11 chijllayninpi nisallantaq chanta Jesucristo jamorqa kaypi kaq aswan allin imasta kuraj kaq sacerdote kananpaq maypichus pay ruwananta junt'arqa chay toldoqa aswan sumaq chay toldoqa mana runaj ruwasqanchu chay niyta munan mana kay pachamantachu kasqanta. Imaraykutaq tabernáculo ninku? Israelitas ch'in pampapi kasarqanku chayqa uj tiendata ruwasqanku chantapis chayman astakunanku karqa chay ch'in pampaman chayrayku chay tabernáculo chay janaj pacha templo niy munan. Kay pachapi tukuy jallp'a tukuy tukuy qhapana runaj makinwan ruwasqa kasan pero kan uj mana runaj makinwan ruwasqachu kasan chay chay qhapana janaj pachapi kasan chay qhapana janaj pachapi kasan chaypi mana ofrendankuchu chay templo ruwanankupaq chaypi kaypiqa uj montota ninku ladrillo rantinku chanta chay qhapana ruwanku. Chay qhapana janaj pachamanta mana hinachu kasan runaj makinwan mana ruwasqachu kasan chayrayku chayrayku imaraykutaq hina kasan kayqa kay jallp'aqa kay jallp'a uj tiempolla kashanchis tiemponejta tukuy ima kasan chika wata chay killa hina ruwasqa kasan chayrayku janaj pachapi tukuy ima wiñaypaq kasan tukuy imapis wiñaypaq ruwakun mana chaypi kanchu ñawpaq nitaq kanchu suyana chay kay tiempo tiyan ñawpaq kunan chantapis chamunqa chay janaj pachaman rin chayqa uj chay sacrificiota chantapis jaywan chayqa kapuwanchis watejmanta pecado ruwallanchistaq ujtawan ujtawan pecador ruwakullanchistaq chantapis Chay janaj pachapi chay sacrificionqa wiñaypaj kasan uj chunka kuti, pachaj kutita, waranqa kutita, junu kutita ruwan chay pecado chayqa tukuy chay llimphuchasqaña kasan. Ñuqa yuyaychani tukuy chayta chayrayku chanta Cristo jamorqa kaypi kay kaj aswan allin imasta kuraj kaj sacerdote kananpaj maypichus pay ruwananta junt'arqa chay toldoqa aswan sumaj chay toldoqa mana runaj ruwasqanchu chay niyta munan mana kay pachamantachu kasqanta. Chayrayku ñawpaj testamentopi ovejata ñak'aspa paykuna kay jallp'api mayllasqanku paykuna pecadota ruwaj kanku watejmanta pecadores ruwakullajtaj kanku pero janaj pacha qhapanapi ujqa mayllasqa llimphuchasqa kasan wiñayninpaj chay runas cheqatapuni kayta ma rejsinkuchu chayqa Jesucristoqa wañun pecadonchisrayku kanpis pecado ruwanchis vuelta pecadores kallanchistaj nisanku paykunaqa qankunapis jinatachu t'ukurinkichis wakinpis makiykichis uqhariykichis pichus jina t'ukuj kurajninmanta jina t'ukurinku imataj kasan kay ima niyta munan wiñaypaj wiñayninpaj kayqa tukukapun ujllapi manaña ujtawan pecador kanmanchu kayqa uj cheqapuni kasan qankuna creenkichischu wiñaypaj kay pecado llimphuchasqa kasqanta makiykichis uqhariychis makiykichis apaqaychis qallariyninman pachachu qankuna kayta creerqankichis o evangelio uyarisqaykichisman pachachu qankuna creenkichis cheqapuni chayri aswan sumajmantapuni kasan kaypi waranqa runas chay estanque Betesdapi kasarqanku fe Diospi creenanku fewan paykuna kunan munayninkuman jina yachayninkuman jina tiyan chay yaku kuyurinanpajqa uj primero yaykunan karqa kunan pay thanisqachu kasan manachu chay onqosqaqa chay angelqa mana Diospaj angelchu kasan sinoqa chay sajra angel kasan chayqa khuchichakuña mana Diosqa chamusqanchikman jinachu salvacionta qosan kayqa mana Diospaj ruwasqanchu kasan imaynapis kachun pipis maypis kachun creesllapa y fewan kayqa ruwakun mana ruwasqanman jinachu kay fe kunan p'unchaypi ashkha runas kay mundo del corazonmanta ashkhas kawsasanku kunan obrankuman jina tiyasanku chantapis ñuqapis imata rej rantej rini kanpis chanta chayta pagani chantapis mikhuj jamuni ima sonqowanpis kachun chayqa ñuqa pagani chayqa rantini cheqapuni chayri ñuqa uj reloj rantej rirqani jayk'ata kay kasan $50 kasan imarayku $50 kasan jinata ñuqa nini kanpis chayqa ñuqa pagas chayqa wanqa cheqapuni chayri kay fe kawsayqa may jinachu kasan mana uj sonqolla kapusunqachis chayqa chantapis purinkichis kunanqa puriy atinkimanchu kunan creespa jatarikunki chayqa chay phullukita uqhariy chantapis puriy nispa ñuqanchis chayta qhawarinchis chayqa mana jinalla kasan imaraykutaq jina kasan supay mana creey atinanchispaj payqa kunanpata Dios nin jina ruwaynin kasan kunan kallparikuspa llank'asan chantapis kanqa ashkha runas salvacionta jap'ikunanku runa masi si uj runa pichus kanman salvación jap'ikuj $10,000 pagananpaj ari kunanqa paganayki tiyan chhikantawan $100 millones paganayki tiyan pero mana Dios jinatachu ruwarqa payqa qhasillamanta pero feynejta mana obranejtachu ni ruwasqanchiraykuchu Ni ima valorraykuchu sinoqa feynejta kashan. Kay onqosqaqa imatataj necesitarqa? Ah, feyta pay necesitarqa. Señor Jesucristo nerqa phulluykita uqhariy chantapis puriy nispa. Pero payqa mana jayk'apis purisqachu. Pero chay onqosqaqa allinmantapuni payqa chay Jesuspa palabranta jap'iytawan chay palabraqa chay palabrata pay jap'erqa. Manchay nanawan pierde ma puriy atinichu mana hinalla kashan chayqa t'ukuynin kashan. Kay fe kawsayqa kunan nisun chayqa t'ukuyninchisman hina chayqa fácil kikillan kaspa hinan. Pero kay t'ukuyqa supaypata kashan chayqa contrario kashan Diosman. Kayqa hina kashan kay fe kawsayman hinaqa. Mayqenpis t'ukuyniykichis kachun experienciaykichis chayta choqaspa Jesuspaj palabranta hap'isun chayqa Dios ruwan pipis maypis kachun chay manifestación lluqsimunanpaq. Pero runaqa kunan infiernomanchu mana infiernomanchu apanqa. Pero t'ukuynin mana tiyanqa chayqa mana mana ashkha t'ukurispa ujmanta uj kay feynejta sumaqmantapuni Dios kawsaspa llank'arin. Chay unqusqa 38 38 watayuq phullukita uqhari puriri nispa paypa t'ukuyninpi imaynata imaynachus karqa t'ukuyninpi imata ñuqa purisaq nispachá pay nerqa. Pero chiqatapuni ñuqanchis qhawarinchis Jesuspa palabranta chayqa chaypi yaykuspa atipan t'ukuyninchista. Ah, kunan samasaq iglesiamanta imapuni kanman nispa. Televisioneta qhawarispa pastor qhaparisallan ari hina kanman kanpis qankuna nichu hina pasunkichis hinapa ari qankunapis hinallatataq kankichis. Pero kayqa huk hina kashan chaymanqa ñuqanchis kay t'ukuyta hap'inchis chayqa chay chhika sermonesta uyarinkichis chay chhika palabrata qankuna uyarinkichis chay chhika Bibliata qankuna uyarinkichis imaraykutaq mana Diosta qhawariy atinkichischu? T'ukuyniykichisqa sunquyki sunquy hina kashan chayqa mana saqesanchu chiqatapuni kunan p'unchay kay palabraqa chay unqusqa 38 hina phullukita uqhari puriy nispa kay runaqa yachayninman hina mana hinalla kashan. Mana hinalla kashan chhikata ñuqa puriy munarqani imaynata purisaq ma yachanichu puriyta nispa payqa qhawarikurqa. Kay runaqa yacharqa chiqatapuni mana puriy atisqanta pay hinata nisarqa Jesuspaj palabranpi chayman yaykuspa kay t'ukuynin paypata karqa chayqa chaymantapis chay experiencian chay yachaynin kayta atipaspa Jesuspaj palabran ñuqanchispi chiqatapuni qhawarichikun. Chiqatapuni nisuman máquina apaykachayta yachasqaykita nisuma uj killapi sueldota cobranaykichista manapis atinkichis chayqa qankuna yachaqankichis chayta mana yacharqankichischu pero iskay killapi 3 killapi iskay killapiwan yachaqankichis entonces chaypiqa 10,000 dolaresta ganankichis qankuna hinatachá ruway munankichis pero supayqa tukuy chayta picharpayan ñuqanchispi mana feyniy kanchu ma atikunchu ñuqawan chay sunquwan uqa misioneros ukhupipis mana tukuychu hina kanku chantapis. Entiendenku paykuna uj palabrata sumajmantapuni kasan. Jinaman tukukunan karqa allin kaspa, pero wakin nisanku allin astawan kani pastor Oxparmanta nispa. Chay sonqotaqa mana Espíritu Santochu qosan, tukuy paykuna corrompekusanku chantapis yachayniyuq kasqankuta nisanku, paykuna qhawarikunku chantapis wawan kikin ruwakusanku. Fenin kanqa chayqa ñuqa llakikuni chay runasmanta. Paykunaqa astawan allin ñuqamanta kanku, chayrayku mana yachachinita paykuna jap'iy atinkuchu, tukuypis khuchichakunku, jinata tukuy imaraykutaq jina tukuy tukunku supay imaraykutaq jinata apawanchis yachayniyuq kanku, yachayniyuq kaspa qankunaq Diospaq palabrantaqa qhawariy atinkichis supaypaq supaywan supayta t'aqaytawan Diospaq yanapayninta jap'inkichis chay ratomantapacha Dios llank'arinqa qankunapi jina sumajmantapuni Diospaq manifestacionanta mana parlayta atinchischu. Sonqoy mana allin kasarqa casi wañurqani chantapis hospitalpi kasarqani control ruwakurqani. Jinamanta mana atinkuchu cheqatapuni onqoyniyta controlayta chantapis Nueva Yorkman rirqani. Kay runaqa 80 watayuq kasarqa kay doctorqa payqa jubilasqaña kasarqa chantapis pay jamuqpuni samaj hospitalman chanta a veces pacientes especialista pay trataq ñuqa chay abuelowan tinkurqani y q'ayantinmanta ch'isiyayninkama payqa control ruwawarqa chantapis ch'isiyayniypi niwarqa kallpaywan kallpaywan yachaywan mana jampiyta atiykumanchu qankuna qantaqa ñuqa chanta despedikurqani asirispa ñuqa wañunay karqa 1999 watapi cheqatapuni manchay unqusqa kasharqani chantapis Bibliapi palabrata ñawirirqani tukuy imata oraspa mañanki chayqa junt'a creenayki tiyan junt'ananpaq chanta junt'akunqa chay ratopi ñuqa casa de retiroman rirqani chay Pinos wasipi chay maymantachus kasayku chaypi chay escuela dominical niqpi chaypi 400 metros karqa. Ñuqa winkuykusarqani chantapis t'ukurisqani 4 kuti risqayta jamusqayta mana ñuqa chayta creey atirqanichu ñuqa t'ukuriq kani kanpis chayqa 4 kutita rirqani rini jamuni ñuqa riqtiy 1 kilometrolla karqa pero casi 1 kilómetro jina karqa ñuqa chayta qhawaspa mancharikurqani Dios jampiwaña cheqatapuni ñuqa confiarqani jampikusqaytaña chay retiro tukukusqaymanta Telloman rirqani iglesianchis escuela warmispata qayllalla kasarqa chantapis chay estadio sumajmantapuni kasan chaypi pino sach'as tiyan chayta muyuykunapaq 300 metros kasan chayta trotay qallarirqani qallariyninpi mana ñuqa trotay atirqanichu cheqatapuni mana ñuqa samariy atirqanichu ñuqa huch'uy tenista rantirqani Africapipis sut'iyayninpi llikch'ariytawan correj kani Diosqa jampiwan cheqatapuni sonqoyta Dios chayta ruwasqa ñuqaqa Diosllapi creerqani qankunapis mayqen llakiyniykichispis kachun sumajmantapuni kasan kay llakiy kapusunkichis chayqa qankunachus responsables kanki chayqa chayqa jatun ch'ampa kasan pero Jesucristochus responsable kasan chayqa chayqa ch'ampachu kasan manaña mana jinachu kasan mayqenpis kachun chay llakiyniykichis Jesús kanqa chayqa mana ima llakiy kanchu amén. Tukuyniykichista saqespa qankuna Jesuspa sonqowan qhawankichis chayqa chay ratopi sonqoykichis qankunamanta ujlla ruwakun Jesuspa sonqowan mayqenpis kay ch'ampa kachun Jesucristoqa allinyachin. Chantapis Jesuspi creesqayrayku pecado perdón tarini chantapis waranqa imasta ñuqa atipay atini Jesusrayku. Mana ñuqa imatapis ruwanichu ni kallparikunichu sinoqa Jesuswan ujllata sonqoy ruwani. Kay obrapiqa ah Señor ñuqawan llank'ariy ma ñuqa atinichu qan hamuspa ruway nispa ñuqa mañakuni. Qankuna ma atinkichis ruwayta chayqa ama umaykichis p'akikuychischu ruwasaq nispa sinoqa Jesús kayta ruwanqa ma ñuqa atinichu yanapaway graciaykita quway nispa mañakunaykichis tiyan. Ñuqa confiani qan ruwanayki. Qankunata chay fe kanqa chayqa Jesusqa sumaqmantapuni ruwarinqa. Munasqa wawqi masis, Señor Jesucristo munakusunkichis qankuna ukhupi tukuyta wawasmanta vejesninchista mayqenpis kachu qankuna allinyachiyta munankichis chayqa qankunaqa llakikunkichis. Qankuna ma creeyatinkichikchu Jesús junt'ananta kunanqa mana ñuqanchikchu kanchis llank'aqkunaqa kunanqa Jesús llank'arisan. Kunan kay cuestión Jesuspaq makinpi kayta saqespa chay fewan confiaspa Señor junt'ananta chay ratopi Jesuspa sonqon qankunaq sonqoykichiswan ujlla ruwakunqa. Kaypi kay micrófono sonasan si chay micrófono mana sonanman chayqa sinoqa chay niymunan chay cable eléctrico p'itikusqanta si watiqmanta k'askaykuchisun chayqa chantapis kay micrófono chay ujpis sonanqa. Mana yachayniyuqchu kani nitaq kallpakunaykichis tiyan nitaq allin kaqmantachu kanaykichis ni ancha yapuchu kanaykichis tiyan sinoqa Tata Dios llank'arinqa. Dios munakuwan Diosqa ñuqaniqta llank'arisan Dios ruwanqa ñuqa thaskirinaypaq. Chayqatapuni supayqa llank'arisan mana chay sonqo kapunawanchispaq. Waranqa t'ukuykunas lluqsin. Ñuqa karqani huk runa mana confiaqchu kani pipis mana feyniy karqachu. Mana imaymana karqachu ima llakiypi karqanipis chanta ñuqa Jesucristopi creespa ñuqa qhawaraq kani imaynatachus pay alliyachisqanta huch'iypis hatunpis kachun kay ch'ampaqa Dios ruwasan. Qankuna qhawariychis llakiyniykichista qankuna qampata kay wawayki unqusqa kasan ari qampata chay ch'ampa tiyan ah apoyakuy ñuqapi ñuqa ruwasaq qanniqta. A ver creey ñuqapi ñuqa ruwasaq. Chay unqusqa 38 wata unqusqa payqa Jesuswan tinkurqa. Jesuspaq palabranta uyarispa phulluykita uqharitawan puriy nispa nirqa. Chayqa mana hinalla kasan. Kay unqusqa nirqa imaynatan ñuqa purisaq nispa. Ma puriy atiymanchu. Puriy atiymanchu chayqa puriymancha. Ah, $10 quway t'anta rantinaypaq. Chay unqusqa chay sonqo kapurqa chay pacha. Pero kay unqusqaqa Jesuspaq palabranta uyarisqa. Qan thaniyayta munankichu? Por favor, Señor, yaku kuyurin chay ni pipis kanchu ñuqata apaykunawanpaq. Ah, phulluykita uqhari puriy. Kaypi qhawanchis may chhika runas Jesús llank'asqanmanta. Kunanqa qhawarinchis kayta ruway imaynatachus ñuqa qhawarichikus ñuqa ruwasaq qan creellay. Ñuqanchis chantapis peso chantapis chiqa pasapusanchis. Si sonqonchista iskayman doblasunman chayqa mana hinalla kasan. Tukuyninchista saqespa qankuna kay palabraman hina thaskirinkichis chayqa Dios qankunata k'achamantapuni obranqa. Chayta qhawarinchis huk kutita, iskay kuti, kinsa kutita. Mana tukunqachu tukuy ch'isi ruwasunkanpis chayqa. Qankuna Jesusta qhawarinkichis chayqa Jesús munan qankuna paypi creenaykichista. Qankuna yachankichischu imatachus Jesús nisqanta? Mana kay ch'ampaykichu kashan, ñoqaypaj ch'ampay kayqa nispa nisawanchis. Chantapis ñoqa atini allinyachiyta cheqatapuni pecadonta, onqoyta, chantapis suyayniykita, aylluykita. Imaraykutaj uj mana Jesuspi creen chayrayku ñak'arisan chayta allinyachiy munaspa. Askha runa tiyan mana feywanchu thaskirisan. Wawqe masis, panay, munasqa panay, Diospi pichus creekun chayqa Dios allin hatun atiyniyuq kasan. Kunan phanipi Señor manchayta llank'ariy munan qankuna ukhupi. Chay electricidad kallpayuq kasankapi chayqa mana conectakun chayqa mana llank'ay atinchu. Sonqoykichispis Jesuswan conectakun chayqa Bibliata ñawirispa imata qhawariyta atinchis? Ah, ñuqanchis qhaway atinchisma Jesuspa sonqonta. Phulluykita uqhariy chantapis puriy nisan. Ah, Jesús nisawan hatarinaypaq chanta purinaypaq. Entonces ñuqa purinallay tiyan imaynatachus Jesús nisawan hinata. Ah, chay fe kasan, chay Jesuspi creey kasan. Chayqa kay qankunaq kawsayniykichispi hatunpis huch'uypis kachun ñak'ariykichis payqa allinyachin. Chantapis bendicionta qosunkichis. Kunan p'unchaypi askha iglesias corrompekunku. Paykuna yachachisqanku pantasqata Bibliata. Jesucristo kunanqa cruzpi wañun. Chantapis askha nisanku pecadores kasqankuta, paykuna cruzta negasanku. Chay chhika runa chayta yachaqasanku pecadores kasqankuta. Chay chhika hina chay chhika runa hinata uyarisanku. Paykuna ch'awkiyasqa kasanku. Chay chhika runa chantapis t'unasqa kasanku. Kunanqa kay kawsaymanta hina kasan, pero mana interés kanchu. Chantapis interesnin kay pachallapi kasan. Kunan kunan pacha manacha infiernoman rinkichis, kunan pacha manacha wañunkichis, wañunkichis chayqa tal vez Diosta mask'ankichis. Jaqay kawsayqa, chaqay kawsayta ñuqanchis kawsarqanchis. Munasqa wawqimasis, qankuna Jesuspi creenkichischu? Ama qhesachaychischu chay palabrata. Chantapis hap'iychis Señorpa palabranta feywan. Chantapis uj sonqolla Jesuswan kapusonqachis. Qankuna ukhupi Jesuspaj atiynin qhawarichikunqa. Y Señor munan allinyachiyta tukuy ima llakiyniykichista munan qankunata apaykachasuyta. Mana creenapaj hinalla ñuqapaj kasan. Chay uj kaj presidentewan tinkurqani chayqa karqa presidente Fernando Lugo. Chay pachaqa chay embajadapi embajador ñuqata mask'aj hamuwarqa. Ñuqata niwarqa pay. Ñuqa munayman tayta qan kuraj wawqiywan. Sullk'a kanki chayqa paykuna ma riqsinkuchu sosu tesuta. Uj p'unchay hina kasarqayku qayllalla. Chiqatapuni kapuwan llakiyniy chay presidente niqta. Chay presidente suyumanta Coreaman hamusarqa. Chay presidenteqa Hamun chayqa, pay presidente hina hamun chayqa, kunan pay embajador kaspa astawan qayllaykuyta atin. Presidente munan chayqa pay ministro hina kanman, chay embajadores chayta manchay suyanku. Payqa embajador hina Coreapi kasarqa. Pay uyarisqa hamunanta, embajador hamunanta, chay presidenteqa. Chayqatapuni manchay kusisqa kasarqa. Ah, pastor presidente hamusan. Kinsa p'unchayta ñuqa allinta payta tratanay tiyan. Mana allin presupuestoy kanchu, nitaq allin ruway atiykuchu. Imatataq pay niwarqa ñuqata? Ah, por si acaso. Chay presidenteman gustan música coro, coro hamunmanchu payman dedicaju musicata. A periodo chanshunmanta karqa chayqa fácil kasarqa. Chantapis runayku karqa conciertota ch'isiyayninpi. Chanta conductoraman nirqayku, chanta akllarqayku wakinkunata coromanta chantapis rirqayku. Paytaq niwarqa ñuqa rinaypaq. Chay pachapi kasarqa chiqatapuni. Chay expositor principal ñuqa 8 y 10 ta wicharisarqani estadionman. 9:30 tataq tukusarqa tukuy sermonniy. Las 7 ta qallarirqa chanta ñuqa rirqani. 7, 7:30 ñuqa kay tatiyman chaypi. Chaymanta conciertomanta rirqayku. Pay uyarirqa ñuqa chayasqayta, seguridad niqta. Paykunaqa ñuqata controlasawarqanku. Chay embajadorqa payqa yacharqa ñuqa chayasqayta chantapis niwarqa noveno pisoman wicharinaypaq. Uraykusqaymanta chaypi kasarqa presidente, chantapis kasallarqataq jefe secretariospata, ministro, embajador. Chaypi phisqa runas chukusqa kasarqanku. Ñuqa primera vez ñuqa qhawarisarqani presidentetaqa. Ñuqa congelakurqani manaña parlayatsarqanichu. Ah, ñuqa sienterqani asfixiakusaymanpis hina. Ah, pastor aywaymanta parlariway nispa. Ñuqa iskay palabrallata nirqani aywaymanta. Ah, parlariway imatachus thaniyasqaykita chakiykimanta niraqchu thaniyanki nispa. Chantapis phani hunt'akurqaña. Niraq conciertoman risaspa libro de secreto perdón de pecado ñuqa regalarqani presidenteman. Chantapis separakuyku. Chay presidenteqa avionman wicharirqa llaqtaman kutisa suyuman kutirisaspa secretarionta nirqa chay librota qunanta, pero librota pay saqirpasqa mana apasqachu q'ayantintaq warmin embajadorpata chay librowan rirqa Paraguayman. Pay ñawirirqa libruyta, pay ñuqawan tinkuy munarqa. Ah, disculpe, mana tiempoy kanchu, febrero killapi risaq. Ñuqa rirqani chayqa febrero killapi. Tukuy ima ima tukuy ima wak hina kasan presidente invitasunki chayqa. Chaypi sala VIP chukusqa kasayku, tukuy tramitestapis empleadosnin ruwanku, hinamanta tukukun. Carropi hamun chayqa chanta policías escoltaman ruwasanku, ñuqa waturirqani secretariota. Hayk'a tiempoytaq tiyan entrevista presidentewan? Uj yachanan tiyan chayta. Ñuqa hunt'aynay tiyan chay tiempotaqa 40 minutos karqa, tukuy tutantin. Ñuqa qhawarirqani chay 40 minutosta. Chay coro takirqa Chanta 10 minutosnin tiyan, chanta uj saludo, mana ashkhachu tiempo kashan, ñuqataq corota nerqani, qankuna mana qhichuwankichismanchu tiempoyta nispa. Chay presidente tukuy ima ruwanan tiyan, tukuy ima ninan tiyan, pero coroqa kasukun. Chay coroqa usqhayllata tukurqa chantapis tiempo karqa evangelio predicanapaj. Mana imapis kanchu ñuqa hatun yanaypaj, ñuqa Jesuslla kapuwan. 20 chininta ñuqa Jesusmanta payman parlarirqani. Chay p'unchaw presidenteqa perdón de pecado tarirqa. Payqa traducisallan, chaypi manchaytapuni pay gracias qusarqa. Kunanqa iskay runa mas hina kayku. Chhikata pay yanapawarqa ñuqa rirqani chay pacha. Paypis tobiolta tomallaqtaq. Chay tobiola allin kaspa hinan. Qhawarinchikmantachus Dios ñuqanchik ukupi llank'asqanta. Ñuqa uj palabrata nisaq. Ah, Señorta representaspa Dios munan llank'ayta qankuna ukhupi, qankunawan khuska, uj sunqulla kapuyta munan qankunawan. Pay nin hatariy phulluykita uqhariy chanta puriy nispa. Kunanqa Jesuspaj palabranta uyarinan tiyan, phulluykita uqhariy puriy riy nisam. Mana payqa chayta ruwayta saqinmanchu. Chay ratomantapacha Dios llank'ayta qallarin kawsayniypipis. Sumaqmantapuni Dios llank'arin. Tukuy runa kaykuna kaypi kashanku chay qankunata dificultadniykichis tiyan. Confiay ñuqapi, ñuqa resolvesaj, ñuqa yanapasqaykichis kay problemapi, ñuqa yachayta qusqaykichis, ñuqa saludta qusqaykichis, ñuqapis ruwasaj saludniykichis kanapaj, ñuqa siervoyta hina hap'isqayki. Amén. Ama qankuna fastidiakuychischu, t'ukurispa watejmanta t'ukurispa sunquykichis kicharinki chayqa ujlla sunquykichis kanan tiyan Dioswan. Chantapis kankichis juch'iy Jesucito, waranqas junus tukuy imapi Dios yanapawan qankuna qhawariyta atinkichis chayta. Sumaqmantapuni kasan kay bendición hap'ikunaqa qhasillamanta. Mana pagananchischu tiyan ni 10 dolaresta. Kay sumaq k'achapuni kasan chayqa tukuy qankunaqta kasan pachi pachi.